Je sais pas si c'est belle. Ça marche. Elle est sur Facebook, affichée. Et voilà le travail. T'enregistres? C'est ça. Évidemment. Ouais, ça va. Tu fais ça bien en plus. Bon, ben c'est vrai, tu peux Non, venir mais chez c'est moi, bon. là, c'est bon. Et comme ça, pour la modique somme de 595 francs.